Ô long désir, ô espérance vaine, triste soupir et larmes coutumières, a engendré de moi maintes rivières, dont mes deux yeux sont sources et fontaines. Ô cruauté, ô duretés inhumaines, piteux regard des célestes lumières, du cœur transi, ô passion première, estimez-vous croître encore mes peines? Qu'encore amour sur moi son arc essaie, que nouveau feu me jette et nouveau dard, qu'il se dépite et pille, qu'il pourra fasse, car je suis tant navré en toutes parts, que plus en moi une nouvelle plaie, pour m'empirer, ne pourrait trouver place. On voit mourir toute chose animée, l'orque du corps, l'âme subtile part. Je suis le corps, toi, la meilleure part. Où es-tu donc, ô âme bien-aimée? Ne me laissez pas si longtemps pâmer, pour me sauver après viendrait trop tard. Lasse, ne mets point ton corps en ce hasard. Rends-lui sa part et moitié estimée. Mais fais, ami, que ne soit dangereuse cette rencontre et revue amoureuse l'accompagnant, non de sévérité, non de rigueur, mais de grâce amiable, qui doucement me rende ta beauté. Jadis cruel, à présent favorable. Tant que mes yeux pourront larmes épandre, à l'heure passée avec toi regretter, et qu'aux sanglots et soupirs résister pourra ma voix et un peu faire entendre, tant que ma main pourra les cordes tendre du mignard luth pour tes grâces chanter, tant que l'esprit se voudra contenter de ne vouloir rien fort que toi comprendre. Je ne souhaite encore point mourir. Mais quand mes yeux, je sentirai tarir, ma voix cassée et ma main impuissante, et mon esprit en ce mortel séjour ne pouvant plus montrer signe d'amante, prierai la mort noircir mon plus clair jour.